Oscura cae la tarde y tristes son los días cuando llegan estas fechas y en mi casa siempre tu nombre salía. Un 16 de julio siempre lo pensé, no había mejor día, tú que siempre fuiste tan especial y tú de tu Virgen Carmelita, ojalá haberte conocido y tenerte en mis días. Yo que de ti nunca hablaría, pero fue escribir esta presentación y no había otra salida que pronunciar tu nombre y lo mucho que la quería. Porque desde ese día, luz, faro y guía de toda mi familia te convertirías, ya que el sol nunca más brilló, solo cuando sale Virgen del Carmen con la luz del día. Pero hoy estoy aquí, arriba de esta tribu, porque para ti, amigo mío, siempre tendré un sí. Y para ti, mi Virgen chiquita, este corazón entristecido siempre te visita y no falta tu cita. Reverendo señor cura párroco, don Gregor Cosa. Cura del Gran Poder y Nuestra Señora del Mar, don Hugo Vázquez. Señor alcalde del ilustrísimo Ayuntamiento de Isla Cristina, don Genaro Horta y Corporación Municipal. Señor presidente del Consejo Interparroquial de Hermandades y Cofradías de Isla Cristina, don Francisco Javier Castro y consejero. Hermano mayor de la Hermandad de Nuestra Señora del Carmen, don José Antonio Cárdenas y Junta de Gobierno. Hermanos mayores y Junta de Gobierno de las distintas hermandades de Penitencia y Gloria de Isla Cristina. Hermanos en la fe de Cristo. Señores y señoras, gracias por vuestra asistencia. Nadie se podrá creer la de veces que soñé que esta noche llegara y que tú a tu Virgen del Carmen saltaras. Quizás algo tarde, o quizás cuando menos lo esperaba, pero ambos sabíamos que este día algún día llegaría. A la misma vez entendí que yo tendría la mayor fortuna y responsabilidad de ser la que te presentaría, porque eso era lo que tú y yo nos habíamos pactado. Han brotado por mi cabeza un relieve de sentimientos que no eran los que desearía. He tenido miedo y muchas horas de castigo conmigo misma. Nos juzgaron y nos humillaron, y un revuelo en mi cabeza hace que aún siga perdida. ¿Cómo gente de dentro de la Iglesia puede llegar a esto? Pero a nosotros nos dio igual. Bastaron dos tardes a tu lado haciendo lo que sin duda es parte de nuestra vida, para nunca dudar lo que ya te dije en un atril. Eso que nadie debe olvidar y que es una frase muy mía. Eternamente, amigo, tú y yo. Y es así. No niego que tu presentación no salía, pero tú lo cambias todo. Todo lo que ya existía. Porque, de nuevo, lo milagroso pocas veces se cuenta. Y ahora sí. Hemos vivido infinidades de momentos especiales. Y este es otro más para guardar en nuestro baúl de honores y privilegios, o en nuestro Museo del Amor, donde solo estamos tú y yo. Los que te conocemos tenemos el mayor de los regalos de la vida, que es tu amistad verdadera y tu amor infinito. No sé cómo existe un corazón tan bueno como es el tuyo. Lo llame para lo que lo llame, sea para lo que sea. Él siempre tendrá una sonrisa tímida y un sí por respuesta. Colaborador y vestidor del Cristo de la Humildad y María Santísima de la Esperanza, de su flagelación, pregonero atado a la columna y de sus ángeles encaprichados. Y es que tres caídas te bastaron para quedarte por siempre a esta hermandad anclado. De la paz su faro para su calita iluminar, del cadinito, cadenas que van sonando a lo lejos, de nuestra Lola, algo pendiente, y de nuestro santo entierro, qué buenos aquellos tiempos. Y aquí, de nuevo, me paro, porque para hablar de tu soledad, prefiero guardar tu silencio. ¿Quién no va a querer a este cofrade que Isla Cristina tiene como regalo? Si para hablar de ti, amigo, no sé cuántos folios necesito a lo largo de los años. Del mar, el más marinero. De nuestra punta, el niño deseado, para ser el capitán de este barco. Desde que llegaste, sabíamos que llegaríamos lejos. Rema con fuerza, que yo siempre iré remando, de cerca para la gente, o de lejos, como algunos pensaron. Pero rema con fuerza, que yo siempre voy bogando a tu lado, acompañándote en lo bueno y en lo malo. Qué orgullo para tu familia, que también es la mía, que hoy su mano, su Manuel o su niño, se sube hasta ti para piropear a la que tanto la habéis rezado y tantas promesas habéis pagado.
qué orgullo de familia, que este año la matriarca también le han homenajeado, siendo la marinera del año. ¿Cómo no, Manuela, con todo lo que has trabajado para tirar para adelante con todos esos barcos? Amigo, ¿quién lo diría? En nuestra parroquia, donde comenzó todo, nuestra vocación a María y nuestra fe en Cristo. Hoy, la joya de la Virgen del Carmen, el niño de las flores en las manos, el que creció entre las hayas de esta Virgen chiquitita, vienes a regalarnos el amor más puro entre una madre y su hijo, porque lo que hoy vamos a vivir aquí será toda una declaración de amor y una reala de versos perdidos en mil historias vividas y huertas a vivir para ser escritas. Cuánto que decir en tan poco tiempo y en tantas palabras bien dichas. Y así somos nosotros, como dos querubines a sus pies, como dos niños haciendo ruido en esa reja cualquier día de misa, si Carmen o si Mar, si tú o si yo, pero siempre con ese amor tan tuyo que haces que la Virgen del Carmen hoy sea para mí la Virgen del Carmen, patrona de los marineros. Eres y serás ese niño dando pasito con las flores en las manos de tu madre. Y es que parece que fue ayer y ya han pasado varios años. Dolido y roto, cuántas veces has llorado, hasta curar tus heridas para volver donde nunca te habían olvidado. Agárrate con fuerza a la mano de la Madre de Dios y entrégale de nuevo las flores en forma de besos y amor. Cuando quieras, compañero, el atril te espera. Don Manuel Ramos Garrido. Salve, estrella de los mares, salve, consuelo de mis pesares, salve, norte y guía, salve, luz de este pueblo que en ti confía, salve, camino de luz y esperanza, que esperando en ti todo se alcanza, salve, patrona, dueña y perpetua capitana, salve a ti y a quien por tu vereda camina, salve, pastora, reina y soberana de mi tierra Isla Cristina, que se engalanen los barcones, que se abran los claveles y los vivas ya se entonen, porque es Isla Cristina quien te pone de los jardines sus mejores flores, lirios, nardos, claveles y rosas de mil colores, y en las calles son adornos los que al paso te embelezan, aunque no hay luz más radiante que la del sol cuando te besa, en las esquinas son piropos y en los barcones sevillanas, y esos vivas marianos que suenan con ser mañana de julio la más temprana, y te proclaman entre fandangos, reina, madre y capitana, benditas manos aquellas que entre espigas de madera, gubias y tela, supieron reflejar a la higuerita en la gloria que hoy veneran. Por eso nunca podré explicar lo que para mí es tenerte, si es que tan solo pensar me hace venir a verte. Bendita locura de amar, bendita locura tenerte, bendita locura la mía que hoy aquí en este atril vengo a rezarte a ti en forma de poesía. Por eso quiero decirte que sin ti no somos nada, que con tan solo mirarte a la cara y ver la luz de tu mirada me hace sentir de este mundo la persona más afortunada, porque al mirarte, señora, todo cobra sentido y te quedas en cada garganta lo que expresa cada alma en forma de escalofrío. Cuánto amor en esa cara de mujer guapa isleña cuando ante ti se arrodilla esta ciudad entera. Es tu pueblo marinero un mar que te venera. Cuando un 16 de julio en esta tierra apareciera, para que todo el que te viera lo dejara y te siguiera, y de marrón carmelita con tu hábito se revistiera. Por ser patrona del puerto, sé nuestra luz y guía, y te digo como isleño, ay Carmen del alma mía, reina y madre del Carmelo, tú que eres en mi vida la esperanza y mi consuelo, sálvanos a tu pueblo, que somos tus marineros, estrella de la mañana, aurora de un nuevo día, de
quienes van a tu lado y solos no caminan. Hermosa rosa escogida del jardín de sus amores, que Dios hizo de ti, María, su más bella entre las flores. Bendita entre las mujeres, la más grande te hizo Dios, para ser madre de su Hijo, el divino Redentor, pues Él mismo te escogió. Protégenos, Virgen Santa, de los peligros del mar, que a todo el que te invoque, cúbrelo con tu manto y libéralo de todo mal. Y cuando lleguemos a puerto, recíbenos con bondad. Virgen con alma de agua salada, abre las puertas del cielo, ábrelas de par en par, para que todos tus hijos, madre, nos podamos encontrar y gozar de estar contigo para toda la eternidad. Eres patrona y señora del marinero, de un pueblo que te adora y hoy te brinda sus honores, mi celestial mediadora. Tus pasos son mi camino, eres mi estrella y mi guía, porque de plata brillante bordas hirvanas mi vida. Y hoy que te tengo delante, te vuelvo a decir, ay Carmen del alma mía, tú me vas a permitir que te recite esta poesía. Protégenos, Virgen Santa, y sácianos de alegría, que tus hijos te quieren tanto que por ti darían hasta su vida. Danos tu gracia bendita, patrona del puerto y la ría, protectora de nuestra lonja y causa de nuestra alegría, que por ti siento pasión, celos, delirios y locura. Benditas son las estrellas que reflejan tu hermosura. Por eso quiero decirte en nombre de todo aquel que te venera, que no podemos despedirte aunque todo se nos fuera. Y en nombre de esta ciudad sagrada y marinera, que nunca te olvida, señora y capitana de mi pueblo Isla Cristina. He querido comenzar con mis saludos a quien hoy me ha traído aquí, pues es de bien saludar antes de entrar. Señor Reverendo Cura Párroco Don Gregorio Arcoza, señor Cura Párroco de la Parroquia del Gran Poder y Nuestra Señora del Mar, Don Néstor Hugo, señor Alcalde del Ilustrísimo Ayuntamiento de Isla Cristina, Don Genaro Horta y Corporación, Presidente y Junta de Gobierno del Consejo de Hermandades de nuestra ciudad, Don Francisco Javier Castro Medero, hermano mayor de la Hermandad del Carmen, don José Antonio Cárdenas y Junta de Gobierno, Hermandades de Isla Cristina, mi querida amiga y presentadora, doña María del Mar Hernández, mi amada familia y mis queridos amigos, hermanos y hermanos, todos en nombre de nuestra Virgen Bonita y su Santísimo Hijo. Buenas noches, bienvenidos y gracias a todos por vuestra asistencia. Antes de comenzar, permitidme puntualizar el cariño y admiración que siento hacia mi presentadora, pues creo que nos queda mucho por vivir y ya hemos vivido demasiado, porque nuestra amistad no es recibir, sino entregar, no es discutir, es apoyar, no es juzgar, sino aceptar. Y eso es lo que siempre nos ha hecho especial, mi amiga, mi Mariquilla del Mar. El ser humano ha de ser en todo momento sabedor de nuestras capacidades, pero mucho más de nuestras limitaciones. Partiendo de esta premisa, uso una de las máximas que rigen mi caminar por la vida. Ante todos ustedes hago acto de contrición y de antemano pido perdón por el atrevimiento que me empuja esta noche a subirme a este altar mayor para pregonar a la Reina de los Mares, si sé el absoluto merecedor de tal alto honor. A dar este paso me ha empujado la generosidad mostrada hacia mi persona por la Junta de Gobierno y Centenaria Hermandad, nave cargada de sabiduría, trabajo y esfuerzo, capitaneada por don José Antonio Cárdenas Martín. Gracias, José Antonio y Junta de Gobierno, por confiar en mí a pie de juntilla, pero no a ciegas, en alguien que no tiene más mérito que esto, porque esto sí que lo es. El haber nacido en esta bendita tierra y llevar por bandera esta devoción a la que tanto se le profesa, sentirse afortunado de ser hijo del Carmen y desde hoy siempre un carmelita enamorado al que su corazón le han arrebatado. Desde estas primeras líneas y sin demorar demasiado esta exaltación, destacar los años, el tiempo y el esfuerzo que este hermano mayor ha dedicado a esta hermandad. La Virgen te estará eternamente agradecido por acabar con sus días de soledad y dignificar su figura y su conjunto para llegar a ser lo que hoy es. En paz, José Antonio, misión cumplida. No quisiera olvidarme de las personas que siempre están por detrás,
de esas personas admirables que para mí no las hay igual. Es el caso de Juan Luis Cárdenas. La Virgen también te dará las gracias, porque tú siempre estuviste para ella. Y aunque arrojaste tu fe por el mar, ella supo volver a ti para no soltarte nunca jamás. Gracias por dejar patente la continuidad de esta hermandad en manos de quienes mejor la conocen, que saben luchar y sabrán defender este dogma de fe que tiene el pueblo de Isla Cristina con nuestra Virgen querida. Desde esta atril les brindo mi apoyo y les deseo el más dulce camino en esta larga travesía, pues no será fácil, pero ya hoy en día en esta vida poco queda de eso. Coger con fuerzas el timón y a ella agradecida siempre estará por esas manos que siempre la han sabido mimar y con todo juntos respetar y honrar a esta nuestra centenaria hermandad. No era lo que tú y yo habíamos pactado, lo que nos habíamos susurrado al oído en cada momento. Yo te esperaba, desde hacía tiempo en ese mismo lugar, quizás esperando esperando que volviera a pasar lo que hace un año, pero esta vez fue todo tan distinto. Amanecí en este día mirando el azul del cielo, el blanco de tus flores, el color ardiente de tus mejillas. Busqué ese día, el lugar donde siempre nos encontramos, el olor a sal de aquella calle, repartir las emociones de tu corazón y el mío que trepaban cardíaca por los balcones. Te busqué en el verde de los jardines, en el silencio de la noche te busqué, y pensé encontrarte donde ese día nos despedimos, esperando quizás que a partir de ese momento la vida nos empezara a tratar mejor. Pero quizás no fue del todo así. No era lo que tú y yo habíamos pactado, pero Dios siempre decide por nosotros. Y es Él el que me invitó este año a llorarte. Te tenía que contar tantas cosas que a mi saltación le faltaron días para explicarte lo que siento. Y eso me hizo estar triste. Quedaría la vida por cambiar esta primavera por otra que me diera tiempo a sentir la morenez, la cercanía de tu morenez templada. ¿Sabes una cosa? Sentí que una parte de mi corazón quedaba vacío. Lloré. Lloré para que mi llanto tapara tu ausencia y pensé que mi mundo acababa en el instante justo antes de perderte. Pasé miedo, pero de momento un revuelo de esperanza me inundó. Me hizo pensar en los que verdaderamente sufren. Lloré porque no te pude ver en la calle, pero hay quien la calle no ve, porque la cama de un hospital se lo impide. Y es entonces cuando se apagó mi llanto. Y recordé que la arena que piso pertenece a la ciudad de la esperanza, el imperio donde siempre reina la felicidad, y porque al fin y al cabo para verte solo necesito fijar los ojos y pensar que sigues ahí, por lo que tú y yo habíamos pactado, sigue y siga tan vivo para poder esperarte 365 días más. Pero hablemos de esta tarde, del minuto exacto que nos ofrecimos nuestras miradas después del beso. Hablemos de ese momento que quise detener en el tiempo que me separa de tu distancia. Hablemos de ello y de todas esas cosas que pienso cuando te miro. Hablemos de esa primavera de noviembre que florece a tus pies, tan de repente, como si el azahar que espero en marzo acabara de estallar en tu cintura. Hablemos que mientras guardo nuestro momento, te abrazo en el silencio de nuestros días, en la espera, en la impaciente noche de nuestra sabatina particular. Quisiera hablarte de las lecciones que aprendí, del amargor con el que a veces nublaste el cielo de mi sol. Quisiera hablarte de los rescoldos que me abrazaron mientras te hablo de tantas cosas, sueño con acercar mis labios a la frontera de tu delicada piel. Que de aquella amargura vino aquella felicidad y esas ganas de tomar posesión de los sentidos. Que de aquel dolor llegó esta espera vestida con las telas de tu inocencia. Que ya podrá desbordarse el cielo y hacer de nuestra ciudad un océano que a tu mar iré nadando con la herida abierta que sacude el corazón. Te esperaré siempre, pero estas cosas hacen grande que la espera sea más corta y tu figura alcanzable. Dicen que vivir es sentir sin amargura, aunque en mi pueblo merece la pena tan solo para sentir la tuya. No sabía por dónde empezar, no encontraba las palabras por mucho que las quisiera buscar. Muchos me decían,
No será tan difícil con todo lo que tienes que contar. Y aunque parezca mentira, mucho hoy se quedará sin escuchar por mi despistada cabeza o por mi corazón celoso que solo quiere guardar y es quien mejor os pueda hablar. Pero cuando quiero escribir, a mi cabeza siempre vuelve aquel cuadro que me vio crecer y que a día de hoy, cada vez que lo veo, me hace vivir en aquella bonita infancia, la cual nunca quisiera redimir. Aquella gran señora con su gran majestad y su impetuosa mirada maternal, sus morenos cabellos y sus ojos de cristal. Un cetro en la mano la convertía en soberana de aquel lugar que tantas y tantas veces quise dibujar al fresco del suelo con mis lápices de colores en aquellas y añoradas calurosas tardes de verano en casa de mi abuela maternal. Abuela, ¿a qué día estamos ya? El día del Carmen tiene que estar cerca. Manolito, no me preguntes más y ponte a dibujar, que tu abuelo tiene que descansar, que se tiene que ir al muelle y lo vas a despertar. ¿Te acuerdas, abuela? ¿Te acuerdas cuando junto a mi hermano y primo abríamos la hucha del Carmen? ¡Qué día tan mágico y especial! ¿Te acuerdas de las sardinas asadas en el patio y con las cajas de corcho mi tío Iván? ¿Te acuerdas de los viajes a Huerva con la guapa de la casa, mi tía Manoli y la prima Luis? Para comprar ropa y en el Carmen estrenar, almuerzo rápido con mis primos para ir a la calle jugar y mi tía Paqui llamándonos para adentro que hace mucho calor ya, o de mi abuelo y mi tío Curro, limpiando los barcos para que el día del Carmen pudieran brillar con sus banderas al aire que día antes solías lavar y planchar. Mi padre entrando por la barra dejando todo el mar por detrás, de la mano de mi madre. En el muelle lo solíamos esperar, junto a mi abuela, como gaviotas de un lado a otro, nos gustaba pasear, haciendo tiempo para ver el barco alijar. La figura de mi abuelo siempre tan trabajada, y siempre con sus barcos, como hace en la actualidad, porque a pesar del tiempo es su delirio para que sus hijos y yernos no les falte nada antes de entrar. Abuelo, tú que has sido el alma mater de todo esto que hemos construido, tú que has sido el baluarte al que todos hemos seguido, tú que eres el paño de lágrimas al que todos hemos acudido, tú que eres lo más grande para nosotros, mi abuelo querido. Pero perdóname, abuelo. Y aunque te lo mereces todo y a pesar de ser uno de los pilares de esta historia, no te pongas celoso. Pero tienes una mujer que es digna de mencionar y es su figura la protagonista de esta enseñanza que hoy aquí os quiero predicar. Porque es mi religión, mi fe y mi verdad. Porque la vida no es fácil y no lo fue para ti. La mar no te dio opción y por eso mereces el mejor altar. Con tus 5 niños a cuestras mientras mi abuelo buscaba el pan, con el único consuelo de que llegara a tierra y pudieras verlo a casa llegar. Porque la vida del mar no es fácil, ni para el que sabe esperar, porque de lo que no se habla no existe, y de lo que no existe se margina, y no por eso es motivo recurrente para obviarlo. Mi abuela, la fuerza y el coraje, la valentía y la alegría, el cariño y el amor, ese amor y ese mar en el que te embarcaste para sacar a tu familia adelante, Porque no es solo marinero aquel que pisa agua. No es solo marinero aquel que sale a faenar y creer que solo el hombre tiene esa capacidad. Porque la mujer también es capaz de remendarse la farda y con sus niños ir de un lado a otro, mientras gestiona sus papeles para que sus barcos puedan salir en regla a faenar. Despacho, seguros sociales, enroles y folios en sus carpetas siempre podía encontrar. Y cuando me veía cerca de las mencionadas carpetas, siempre me decía lo mismo. Manolito, ahí no me vayas a pintar. Y corriendo con una sonrisa a la calle me iba a jugar, esperando que me llamara para ir a merendar. El pan tostado en la encimera y un cómetelo que se enfría ya, que como venga tu madre, ya verás. Madre no es solo quien cría a sus hijos, sino también a sus nietos. Sino también que cuidan sus nietos y yo he tenido esa suerte y si hoy estoy aquí y dije sí, es por ti, porque cuando la veo a ella, te veo a ti, porque cuando veo a su niño, me veo a mí, cuando escucho su nombre a pesar de no llevarlo, me recuerda a ti. Mi homenaje a la figura de la mujer, a la que es madre y padre a la vez,
a la que siempre tiene cardo en la nevera y la que podría acabar con tantas guerras, a la mujer marinera, a la que tanto le deben los marineros y en especial a mi ejemplo, a mi fortaleza, a mi espejo donde mirarme, mi fiel marinera en tierra, mi gran armador incansable. Abuela, 50 años con tus barcos ya, la Virgen nos tenía reservado este momento para ti, para mí y para nosotros. Mi gran honor, mi homenaje al marinero 2023, María Manuela Cazorla García, mi madre y abuela a la vez. Por eso hoy a ti, que has sido madre y padre a la vez, a ti, sufridora interna de temporales, a ti, que en el cielo siempre buscabas señales, a ti, mi más sufrimiento amoroso, a ti, marinera en tierra, con todo mi corazón, aquí hoy te dedico esta mi exaltación. El norte me trae tus recuerdos, el norte de ti me habla, el norte conmigo conversación entabla, el norte hacia ti me atrae, sin darme cuenta del motivo que hoy aquí me trae. Eres zapatitos nuevos y ropita por estrenar, el verano lo trae llevando nuestro penar, que llega el Carmen y las sirenas anunciándolo están. Mamá, peíname y vámonos a la feria, que quiero ver a los cabezudos, que a lo lejos ya se le ve llegar, que anuncia que empieza el Carmen y mi pueblo ya comienza a vibrar, esperando tu salida, reina y madre de la mar. Tras pasar la primavera, una vez llegado el mes de julio, mi pueblo vuelca su vista hacia el mar. Son tiempos de sardinas y caballas, de escamas y agua salada, muelle escamondado con su eterno olor a sal, las traíñas y sus luces, los caballeros y sus caballas, con la bandera arriba al palo acortando la espera, mañanita fresca, mechillones en las canastas y el marinero cansado que a su casa triste se marcha. Las pesetas en los bolsillos para comprar zapatitos nuevos para que sus hijos puedan ir a la feria a pasear como luceros. Un pase en los cacharritos para después ir al puerto a ver a la Virgen llegar y hacerles entender que esa mujer que sobre sus cabezas navega es la señora del marinero, la esposa del mar, la reina y regidora de la pleamar, la que siempre a nuestro lado la podemos encontrar y aunque nos pudiéramos olvidar y caer en el olvido, su silueta permanece en el horizonte dibujando anaranjados amaneceres y anocheceres que incendian el cielo. Mas existe una señal que al instante nos recuerda que pronto llega su salida y son los vientos del Carmen. Esos vientos celosos que pelean por verla llegar, acariciando sus mejillas y entremetiéndose entre sus cabellos, peinándola de fina sal, nacarando su bella e irrepetible faz. No te olvides, marinero, no te olvides que la Virgen quiere embarcar y contigo en tu barco se quiere ir a pasear, atravesando la ría y llegando hasta alta mar. Echa tus redes, que su niño un milagro te hará. Fijaos, tan pequeñito y descalzo va. No pierdas la fe, marinero, no te olvides de ella. Y cuando llegues a casa y mires a tus hijos, piensa. Piensa en ella porque por su gracia y protección tus niños de su padre podrán disfrutar cuando regrese día tras día de esa triste mar. Agradécele, marinero, y nunca dejes de rezar. Para el año que viene, si ella quiere, la ropita y los zapatitos nuevos del Carmen volver a comprar. Cómprame ropita nueva, mamá, que quiero ver a la Virgen y de mi padre me quiero acordar. Cómprame ropita nueva, mamá, que quiero ver a la Virgen. Cómprame ropita nueva, mamá, como las tradiciones exigen, que por mi padre le quiero pedir que siempre regrese de la mar y por la esquina de mi calle lo vea venir y como siempre la Virgen despedir y hasta el año que viene que en su barco te vuelva a recibir. Cómprame ropita nueva, mamá, que quiero verla, iremos los dos hasta que si hace falta la Virgen intercederá por nosotros. Cómprame ropita nueva, mamá,
que quiero ver a la Virgen, que me acuerdo de mi padre. Pero no estés triste por tu esposo el marinero, pues la vida así se escribe y así sea. Seguro que todos los días él le reza la del Carmen María, mirando la fotografía que en su cartera lleva. Seguro que cuando la mar bravía, que peligros trae y conlleva, cuando el temporal haga que sobre sus cabezas llueva, él a la del Carmen María se encomienda y se encomendaría. Por eso, mamá, cómprame ropita nueva, que quiero ver a la Virgen para pedirle por mi padre para que siempre regrese de la mar. Sería difícil enumerar tantos momentos, circunstancias y encuentros que el mar me ha regalado. Sentir tu calor y tu fresco olor, peinando los atardeceres, las banderas blancas y las palmas al vaivén del oleaje. Y es muy complejo explicar lo que supone sentir tu respiración, tus melosos labios que repiten lo mismo a porfía en esta mi exaltación y que queda para nosotros dos. Disfrutar de ti con mi gente, con mi familia, son recuerdos que nunca quisiera olvidar, pues son vivencias pasadas y presentes que con mucho siempre me gusta recordar. Pues tuvimos la suerte de encontrarnos los dos en aquella popa que mi abuelo de flores cubrió para que tú te sentaras y así poder hablar tranquilo los dos. A las tres de un recordado Miguel el Chuchú, para nosotros de la mano a casa te vendría para así pagar una promesa que mi abuela le cumpliera un día del Carmen cualquiera. Mucho orgullo. Vibrar hasta hacerte emocionar, jamás pensar hasta dónde llegas tu bondad. Esa enorme caridad que reparte a todos tus hijos, desde el puerto hasta alta mar. Virgen del Carmen de mi ilusión, mi Virgen prudente y el motivo de la unión. La instantánea de aquel bonito momento inmortalizada quedó en el barco de mi casa y por dos veces te embarcó. El orgullo de mi familia, mi Garrido Cazorla II por contigo paseó. Nunca hay un dos sin tres, cuando así lo queramos los dos. En la proa te esperaré con mis ojos de melaza, coloreo de grafito con el negro del lápiz que me ha prestado ese niño que entonces fui y que hoy te trae todo escrito, porque no hay palabras ni nombre que describan lo vivido, y a tu lado, Virgen del Carmen, quiero que pasen todos mis siglos. Ojalá pudiese encontrarme en tu lugar, pues te asientas en esa atalaya desde la que contemplas la panorámica de ese amor que se eleva ante la pulcra serenidad de la belleza más perfecta. Aquella ante la que el alma se rinde para acogerse a la lozana placidez de una sonrisa. Andas inquieto todo el día, a cualquier instante, cometiendo inocentes travesuras que provocan que el mundo centre su atención en tu figura, mientras jugueteas con todo aquello que se halle cerca de tus manos y a tu altura. Sé que disfrutas observando fijamente a quien te mira, porque no hay nadie que no desee acomodarse en su dulce mecida y sentir el afable pulso del corazón más impoluto y que por nosotros palpita, conmoviéndose el sentimiento ante la seguridad de la protección más divina. Qué suerte tienes de estar donde tú estás, por recibir constantemente el fresco aroma que se desprende de esos rizados cabellos que tanto te gusta acariciar, mientras señalas con tu diestra el camino directo hasta el fin de la tempestad. Acurrucado con delicia en el más sublime de los altares, divisas el auténtico fervor que brota a borbotones ante tal celestial primor del perfil más lindo y conmovedor. Y cada vez que te apetezca, la fortuna te brindó la oportunidad de poder acariciar con tus dedos la sonrosada piel de su rostro, que se hace patente la pureza más genuina y más soberana que creara el mismo Dios, aunque igualmente trastea con los broches, las pulseras, las medallas, los collares y los pendientes que galanan la guapura de aquel suave semblante que el pecado nunca manchó. Déjame algún huequecito, mi pequeño Jesús, en ese brazo izquierdo de nuestra madre azul, porque anhelo respirar las brisas marineras que colman el espíritu, llenándolo todo de luz.
Permíteme, mi Dios chiquitito, gozar de la tremenda bondad de tu madre celestial para descubrir en estos ojos la luz que guía al que perdido está, cual alto faro permanece encendido entre tinieblas y oscuridad, y a este pueblo que navega en el inmenso océano que llena de tu bondad, esperando alcanzar eternamente la orilla y a buen puerto siempre regresar. A este templo parroquial arribo con mi barca que solo te sabe custodiar, trayendo en ella la poesía que hoy aquí te quiero regalar a mi madre celestial. Por ello, concédeme tu Señor el beneplácito para proclamar con mi desmañado verbo la alegría de pregonar otro año más a la que es estrella de los mares y de pureza virginal. Pero perdóname, madre, pero hoy a tu niño quiero regalar zapatitos nuevos para que sus pies puedas colocar, a ese marinerito valiente, a ese grumete de alta mar, al niño de tus ojos que impaciente y deseando está por llevarte a las ferias del Carmen para montarse en los cacharritos hasta sus fuerzas agotar. Mira, mi niño, lo guapo que está, tantos años descalzo sin pararnos a pensar que ella es la madre de Dios, pero al niño nunca debemos olvidar, porque es el origen de nuestra fe y el que sacia nuestra necesidad, que por nosotros morirá y que junto a su madre por nuestros corazones, con sus zapatitos nuevos siempre caminará. Dame, Jesús, el permiso para abrir mi corazón, proclamando este pregón con el firme compromiso de anunciar con este aviso que otra vez regresa el día de cantar la letanía de esa salve marinera, con la fe más verdadera para la Virgen María. Acudiendo a su presencia, traigo el verso emocionado del jardín mejor regado con el mar de la creencia, porque inunda mi conciencia con el agua cristalina de su dulzura más divina, descubriendo en su mirada la más clara y anhelada flor de la salina. Salve a ti, Virgen del Carmen, escucha nuestra oración, que venimos a rezarte con la mayor devoción. Eres patrona y señora de marinos y pescadores, de un pueblo que te adora y hoy aquí te rinde sus honores. ¿Y cómo te cuento, Carmen, que os quiero a las dos? ¿Cómo te explico que suyo fue siempre mi corazón? ¿Cómo hacerte ver que tengo para las dos un solo corazón? Habrá quien sutilmente os compare. Habrá quien no crea que aunque sois diferentes, las dos sois iguales. Una en julio y otra en la punta por la gracia de Dios. Una en un barco de plata y otra donde reza el amor. Tú que vistes de marrón carmelita, que es tu hábito la causa de nuestra alegría, tú que peinas cabellos con ondas divinas y en tus hombros un manto lleno de estrellas y simbología, que cambias en agosto por ropita más fresquita, cambias tu mantilla por un velo que cubre tus mejillas, te desprendes de tu hábito por un corpiño rojo sangría, te recoges el pelo para no despeinarte en la fría amanecida. Baja del cielo 12 estrellas para tu cabeza, madre mía. Y ahora eres virgen del mar, reina del alma mía. ¿Y cómo quieres que le cuente a la gente que sin ti perdería la vida? Pero no estés triste, mi eterna humillada. Aquí hay sitio para las dos, porque nunca ha tenido ni tiene nombre ese sillón, para que algunos no merecen tan alto honor. ¿Qué sabe a la gente lo que existe en esa unión? Dos hermandades que trabajan con tesón y con el mismo amor, que son hermanas y a pesar de mucho se admiran con fervor. Y desde estas líneas y a través de mi exaltación manifiesto mi deseo de hermanarlas a las dos. Y aunque nunca hizo falta ese nexo de unión, porque es mutuo el amor que siempre se le han tenido a las dos. Virgen del Carmen, Virgen del Mar, madres de mi pueblo, perlas postradas en el más bello altar, de la punta al Cuquimán,
de las palmeras al agromán y de la iglesia de los dolores hasta el templo de Santa María del Mar. Qué suerte tener a dos madres por igual y haberme dado cuenta a tiempo sin querer mirar atrás, sin despertar de este sueño que cada día se hace realidad, que es venerarte y tener la necesidad de encontrarnos cara a cara siempre a la hora de la verdad. ¡Que viva la Virgen del Carmen! ¡Que viva la Virgen del Mar! Tú, que tienes la verdad, Virgen divina que calmas la tempestad, aleja esas fieras que te quieren dominar y perdónalos porque ellos sí que no saben perdonar, porque siendo la misma no se enteran que la punta del caimán quiera a la Virgen del Carmen tanto como a la Virgen del Mar, y pese a quien le pese, lleva por nombre Carmen y en plata a la punta del caimán. Bendita tú y bendito el fruto de tu vientre, Jesús, que se proclama en tu alma la grandeza del Señor, dichosa y pura Inmaculada Concepción, venida al mundo para ser la madre del Salvador, y el ángel del Señor le anunció que serías la elegida para ser señora de este pueblo marinero y andaluz. Y ella le contestó: hágase tu voluntad, y así comienza esta historia. El Levante la piropea, mientras el Poniente le dice guapa, y yo le digo preciosa porque me sale del alma, porque mi corazón hoy es el tuyo y mi sentimiento el de todo, mi palabra la transmisión del que te venera, porque nunca ha importado cuál fuera tu nombre, ya te llamen Rosario, Carmen o Rocío, siempre será nuestro auxilio, ya te llamen Ángeles, Bella, Amargura, Esperanza y Piedad, Veracruz del Dios mío, Paz, Mercedes y Soledad, y en mis ojos el mar de mi delirio, siempre será la más pura Concepción, te llamen Dolores, Cruces o Martirio, siempre será Reina de los Ángeles y la Madre del Dios mismo, y solo un nombre tendrá, porque esa es María, Madre de Dios y Madre de Isla Cristina. Salve a ti, Virgen del Carmen. Escucha nuestra oración que venimos a rezarte con la mayor devoción. Eres patrona y señora de marinos y pescadores de un pueblo que te adora y hoy aquí te rinde sus honores. Eres nuestra luz y guía, que cual faro marinero consigues que en esta vida no tengamos nunca miedo. Tus estelas en el mar nos van marcando el camino al puerto al que hemos llegado, bajo tu manto de estrellas coronado. Tú que calmas temporales de los mares más bravíos, consigue que nuestros males siempre nos abandonen contigo. Por eso, Señora nuestra, escucha hoy la oración que te ofrezco como muestra de mi entrega y amor en esta noche mi sencilla y humilde exaltación. Hay amores que duran toda la vida. Hay amores que son gente y son lugar, que desde que los conoces son caricias y no lo puedes ni lo quieres controlar. Hay amores que te eligen y te salvan, pueden ser una esquinita o un callejón. Hay amores que terminan y se guardan. Hay amores donde sobran las palabras y siempre son verdad. Hay Carmen, que es como el que yo te tengo a ti, porque este amor tiene un sol pintando un río, que en tu día se muere llorando por el faro, pidiendo consuelo hasta la punta del caimán. Un vestido de volantes y una ofrenda que se marcha y la dejamos escapar. Veo llegar un muelle llenito de gente, sirenas al pasar, un dibujo en mi servilleta de un pasado y presente que me lleva hasta la punta del caimán. Un rosario viejo entre las manos, un costalero y su costal. Porque este amor es tan grande que no cabe en una sola exaltación. Y si cabe en mi corazón, yo lo siento siempre como si fuéramos dos.
el cante por sevillana, el repicar de mis latidos. Yo te esperaré siempre en mi ventana, como cuando era un chiquillo. Un amor hecho a medida, que se le fue dando forma en la avenida Gran Vía. Sentadito entre las redes, paseíto a la fresquita, el salitre por mis venas, mis pasos por las orillas. Hay amores que atraviesan la garganta y cuando quieres no puedes nombrarlo. Hay amores que quedaron en mi playa. Hay amores que cuando te llaman te desalman. Hay Carmen que ya se me empieza a encender el corazón, porque este amor tiene un puente y mil orillas, unos cantes en el bar Escobalín, un suspiro en la calle del Carmen por verla venir, sin darnos cuenta de que debe de ser por ahí. Astilleros y sus flores, florece del cielo la primavera del mes de abril, vivas en el cielo desde la locura más febril, espejismo de un desaparecido Gran Vía y Ángel Pérez, donde siempre aprendí. Mi madre con su promesa yendo detrás, pidiendo porque siempre esté aquí. Y un amigo que te aguanta las palabras cuando la emoción ya no te deja esperar y te da el coraje para subirte hasta atril. Y yo que te he esperado tanto tiempo, y ahora cuéntame si te acordaste de mí. Ahora no podré dormir porque sé que veré a verte y no me quiero despertar, pero de este sueño me tendré que ir. Volviste después de un tiempo. Yo ya estaba otra cosa. Había cambiado mi vida. Volviste y me diste un vuelco. No pude esconder tras la noticia mi alegría. Volviste y cuando tú vuelves todo mi mundo se para. Volviste de esa manera. Dios sabe lo que me pasa. Volviste dándome nada y a mí todo ya me valía. Estaba muerto y me devolviste a la vida. Y sin tú saberlo se me asomaron las alas. El cielo estaba nublado. El sol estaba en mi cara. Y ahora no podré dormir porque sé que voy a verte y no sé qué te voy a decir. Me veo torpe, como siempre, y estará sonriendo más de lo que me imagino, esperando que confiese que contigo siempre he sentido. Escribo y borro este homenaje, que no se me noten las ganas. Pregunto primero al aire y hasta en voz alta me respondo. Releo cada palabra que me escribiste. Por cierto, ahora me siento más vivo, más inspirado y despierto. Todo lo que tenía pensado ahora me parece poco. Las poesías que ahora escribes solo pronuncian tu nombre, desrevelan las emociones y si te vuelvo a respirar, no sé qué será de mí. Si otra vez tendré que huir y yo que te he esperado tanto tiempo, de nuevo te pregunto, ¿te acordaste de mí? Los dos sabemos que sí. Tú fuiste quien me pusiste aquí, de la voz de todos los que estaban allí. Y si hoy estoy aquí, por ti, esto es mi inmensa gratitud, pues el honor siempre será mío. Gracias por dejarme estar aquí y decirle lo que siento hoy y siempre a la musa de mi sueño, a la Virgen de los Marineros y a la que siempre me ha hecho sentir. Y eres el tiempo y el espacio, el más infinito todo, la flor más deseada, la más delicada joya. Eres la luz del nuevo día, el cielo más azul. Eres el más bello atardecer, el más bucólico crepúsculo, la noche más plácida, el mejor de los sueños, y eres un nuevo amanecer. Eres la estrella del alba, el más reluciente lucero. Eres la más florida primavera, eres fresca brisa en el calor del verano y calor en el frío invierno. Eres senda hacia la eternidad, eres progenitora del divino verbo, eres promesa de vida en el más allá. Eres por siempre la más especial profesora, la más ilustre guiadora, la que mis sueños vela, a la que las pesadillas de mi vida me despierta con su suave caricia. Y eres lecho para nuestro descanso, sosiego para nuestros corazones mansos. Y que de ti aprendan la cristiana doctrina. Eres gloria de la gloria, la que lleva nuestra historia. Y lo haces por tu pueblo, la Cristina.
Dios te salve, María, del Carmelo, reina y señora, guía y luz del marinero y de todo aquel que te implora. Dios te salve, María, faro de todos nuestros días, esperanza del que sufre, que sin ti el dolor podría. Salve, madre y señora, calma de tempestades, mediadora del purgatorio que aparta todos nuestros males. Dios te salve, madre querida, que con el amor de tu hijo y tu santo escapulario eres viña florida. Reina y hermosura del Carmelo, ruega por nosotros tus hijos que a tus plantas venimos y te pedimos que desde el cielo salve a todas las ánimas y a este pueblo marinero. Salve, Virgen del Carmen, que Isla Cristina es tu pueblo bendito. Guíanos en nuestras vidas y danos tu amor, te lo pido, para gozar de un día contigo y orar eternamente a tus pies, te lo suplico. Salve, Virgen del Carmen, y guíanos a tu pueblo, que queremos decirte, Madre, ante estas puertas expectantes, y permíteme terminar con mis versos, y recomponer los pedazos de mi corazón, que algunos ya quedaron dormidos esperando un nuevo 16 de julio. Y si quedase tiempo esta noche, te invito a saldar las deudas de los besos que nos quedaron pendientes. Hoy, aquí, ante toda Isla Cristina, pago mi deuda pendiente, contigo y conmigo mismo, aquí y hoy y siempre a tus pies, señora y querida mía. Porque es la más primorosa estrella de la mañana, de morena juncal y de gracia mariana, pero como tú ninguna, porque eres esperanza en repique de alegría por los caminos del alba, y también eres casa de oro entre espumas recamadas, una estela de encaje son orillas de cristal aguada, porque son sus cauces donde navega tu alegría de sal amarga, pero como tú ninguna, porque eres la bandera del candor y la ternura, rincón de amor y ventura, y eres su calle de cielo, y eres su plaza escondida, y eres cristal de su fuente, y eres luz de su esquina, y eres flor de los jardines, y eres venta de su herida, y eres escudo de su gloria, y su sangre de su vida, y eres árbol de su sombra, y eres rosa de espina, y eres ala de su vuelo, y eres campana su arista, y eres el perfume de su ambiente, y eres calor en su día, y eres cobre en sus sentires, y eres su faro y su guía. Por eso a ti, Carmelita, talla en juego de brisa, con las lluvias celestiales, la mar y la sonrisa, te hicieron soberana de las legiones divinas y te dejaron en la higuerita. Por eso digo siempre, por eso reinas habrá muchas, pero como tú, ninguna. Buenas noches a todos. Pido la presencia del hermano mayor, José Antonio Cárdenas. Buenas noches. ¿Qué quiero que te diga, Manuel? Te conozco desde que eras así. Llegaste a la hermandad. Quiero ser hermano. Estabas pintando siempre. Te decía, mira, José Antonio. Y ese amor que tú sientes lo has demostrado aquí. No te digo más nada porque tú lo has dicho tú. Y solo quiero darte las gracias. Y decirte una cosa. Tanto a ti como a mí, ella no ha llamado. Ella es la que llama y nosotros tenemos que estar listos para tu llamado. Manuel.
La hermandad quiere hacerte entrega de una cosita que sé que te va a gustar mucho. Esto es lo más grande que tiene la hermandad. Esto es la insignia de la hermandad. Lo que todo carmelita lleva. Por favor, la madre de Manuel. Presidente del Consejo, Javi Castro. Buenas noches. Yo no sabía que tenía que hablar hasta esta tarde, casi viniendo para acá, que recibí un mensaje del secretario de la hermandad, Juan García. Pues nada, en primer lugar, pues buenas noches a todos los presentes, a Manuel, compañero, amigo. Me llamó, ya yo quería descansar, pero me llamó para continuar en la Junta de Gobierno que preside actualmente de la Hermandad Sacramental de la Virgen del Mar. Y las respuestas, si se acuerda Manuel, pues fue, no me dijiste que no para continuar en el Consejo, otra legislatura más, otro mandato, por decirlo mejor dicho, y aquí estamos, y nos quedan unos añitos más juntos. ¿Qué voy a decir de esta exaltación? Demasiado densa, y ahora ya cuando tenga la copia por escrito estos días, pues iremos desgranándola, pero ha sido fabulosa, fantástica, como siempre. Aprovecho esta ocasión, pues lo tenía pensado viniendo para acá, y Manuel lo ha recalcado muy bien, elogiar, por decirlo así, y agradecer en la persona de José Antonio Cárdenas. Muchas veces, como ha dicho Manuel, incluso estando en la iglesia nos fijamos de los detalles que hacemos, los defectos, los errores que tenemos cada uno. Muy pocas veces nos acordamos de lo bueno. Y en Isla Cristina no sabemos valorar o no valoramos todavía, esperemos que sea el día de mañana, todo lo que ha aportado por esta hermandad, todo lo que ha crecido la hermandad en patrimonio, no solo en patrimonio y en número de hermanos, José Antonio, sino en número de cultos. No existía ni exaltación. A la ofrenda de flores se le dio un vuelco, a la procesión se le dio un vuelco, al paseo de las guías, date cuenta que fuiste el que lo impulsaste. Nada, pues agradecer a José Antonio Cárdenas Martín y a algunos compañeros que ya lleváis una trayectoria con él. Habla de José Antonio y habla de Mariloli sobre todo, y habla también de Juan Luis, a todos los demás, que hay algunos que ya no están en la Junta de Vino, pero han estado anteriormente, pues igualmente daros las gracias. Son muchas vivencias también junto con la hermandad del Carmen. Se los recordaba José Antonio Cárdenas, creo que fue ayer, digo, ¿te acuerdas cuando yo era un niño y fuimos a una procesión a Villalba del Arco que terminó a las 4:30 de la mañana? Ya hace más de 20 años, ¿eh? Y nada, no me voy a enrollar más, estoy más nervioso, por eso. Pero nada, desear una feliz fiesta del Carmen, que apoyemos a esta hermandad, y también quiero recalcar, porque me ha hecho el pellizquito también, y estoy totalmente de acuerdo, no hay rivalidad ni en la Cristina por dos bienes marineras. La última vez fue hace unos días por las redes sociales, que la gente muchas veces sin pensar escribe lo que le da la gana y no todo vale. No hay rivalidad ninguna, ni Virgen del Mar con la Virgen del Carmen, ni Virgen del Carmen con la Virgen del Mar, y mucho menos el Consejo de Hermandades, que soy el que preside, tiene que intervenir. Solo recargarlo, y hay que coger el guante que ha lanzado Manuel, José Antonio, antes de que termine el periodo electoral, para que veamos unidas de una vez por todas y de un gesto muy especial y concreto y fraternal a las dos marineras de la Cristina. Bueno, felicidades Manuel, felicidades José Antonio y felicidades a todos. Muchas gracias. Genaro Horta, alcalde. Me dice Manuel que si traigo una carpeta para hablar de él, y que va todo lo contrario. Soy un poco torpe al acordarme de los nombres,
y prefiero que no se me olvide ninguno. Y bueno, lo que sí me gustaría empezar primero agradeciendo a, por supuesto, a mi corporación que está toda aquí, padre Gregorio, padre Héctor Hugo, presidente del Consejo, hermanos y hermanas mayores, a todo en general, a la familia. Creo que el Carmen, cada uno lo vive de una manera diferente. Hay muchas formas de vivir estas fiestas y creo que cada uno de nosotros lo vivimos desde un punto de vista pues, muy diferente. Creo que con el pregón que nos ha hecho Manuel, él nos ha hecho vivir, nos ha hecho ver cómo lo ha vivido él desde siempre. Y creo que la familia siempre está detrás, ¿no? Para mí el Carmen es final de Colonia de Verano, final de Picacho. Llegamos justo el día 15 y el 16 siempre salía la procesión. Para mí el Carmen también es tristeza, porque perdí a un amigo el día del Carmen. Y creo que es bueno recordarlo. Yo creo que esas cosas son las que nos marcan y las que nos hacen ser las personas que somos hoy día. Y yo sigo pensando en mi amigo Sebastián cada día y sigo pensando en que gracias a él soy la persona que soy hoy. Así que creo que es bueno recordarlo siempre. Y para la familia, creo que cuando un padre empieza a escuchar, ese es el padre de Manolito. Ese orgullo, Vicente, Ana María, creo que es lo máximo que puede tener un padre, porque es verdad, yo soy el hijo de Cocherito, él es el hijo de Vicente y tal, pero ya empiezan a escuchar la gente, oye, ¿ese quién es? Ese es el padre de... Es el padre de Manuel. En la punta es el padre de Manuel. A lo que quiero decir con esto es que Manuel siempre es una persona muy exigente, muy sensible, y cada vez que presenta, o cada vez que hace una saltación o hace un pregón, su cara no se relaja hasta el último segundo del pregón o de la exaltación. Preguntaba antes que por qué, ¿dónde estaba Manuel? Que si no ha venido a misa, eso no puede ser. Pero Manuel estaba recluido y pensando en su exaltación. Y como tiene siempre a su escudera, a su María del Mar, creo que no hay mejor presentación que la que hace un amigo, en este caso una amiga, cuando se quieren de verdad. O sea que está de enhorabuena por muchas razones. La primera porque, como bien sabemos, la hermandad del Carmen ha tenido a bien tenerte como saltador, que creo que es todo un éxito, todo un acierto. La segunda porque tienes aquí a tu familia, tienes aquí a tu gente, tienes a tu hermandad del Carmen, tienes también a mucha gente que te sigue desde la hermandad de la Virgen del Mar. Y por supuesto tienes el cariño y el orgullo de un pueblo que ha venido a escucharte y que nos sentimos tremendamente orgullosos de tu figura y de que sabemos que particularmente me siento muy, muy agradecido de todos estos momentos que me has podido facilitar y sobre todo que me ha hecho vivir de una manera diferente. Así que Manuel, enhorabuena por tu pregón y enhorabuena a todos. ¿Veis? No lo he necesitado, pero me asegura el estar aquí. Y como Manuel también, mi secretario, gracias. Y como Manuel también es el niño de capricho, porque lo es, y cuando él quiere algo, al final, desde protocolo en el ayuntamiento, no sé cómo lo ha hecho, pero cuando he preguntado qué detalle le damos, si Manuel tiene ya el pin del ayuntamiento, pues hay otro pin que se dio en este carnaval, que a Manuel le gusta muchísimo y que también es el pin del ayuntamiento, que es más grande, que yo creo que le gustará también ponérselo en la tela. Nada, que se lo ponga. Estoy más nervioso que tú, ¿no? Y bueno, pues a la mami, este es más grande que el otro, ¿eh?
Y poco más que decir. Yo estos días he tenido la suerte, o la suerte, llevamos de suerte casi 4 años y unos meses de convivencia, en este caso con mis dos curas, que son míos, prestados pero míos, y hemos estado hace poquito tiempo charlando de varias cosas. Una de ellas es el bicentenario de la parroquia y que bueno, se hace necesario que la gente siga participando, que siga apostando por esto. Dentro de muy poco tendremos una salida extraordinaria en la que estarán las 3 imágenes de esta parroquia en la calle, y a la que pido, por supuesto, a todos los que tienen que ver, a todas las hermandades que tienen que ver con eso, que sigan apostando, que sigan luchando y peleando para engrandecer a nuestra parroquia. Disfrutemos del Carmen. A los que vienen de fuera, pues bienvenidos, gracias por elegir a Isla Cristina, y al que sois de aquí, pues siempre un poquito más. Yo siempre digo que tenemos que exigirnos un poquito más y pelear por nuestro pueblo todos a la vez, que estoy seguro que merece la pena y que haremos un pueblo maravilloso como Isla Cristina. Muchas gracias. Y para cerrar el acto y darnos la bendición, director espiritual Gregorio. Y antes de terminar, vamos a leer el extracto del acta del pregón del exaltador para el año que viene. La Junta de Gobierno de la antigua Hermandad de Nuestra Señora del Carmen y Ánimas del Purgatorio, con sede canónica en la parroquia de Nuestra Señora de los Dolores, de Isla Cristina, reunida en sesión extraordinaria el día 4 de mayo del presente, en nuestra Casa Hermandad, cita en la Avenida Huelva número 41, y en el cuarto punto, según el orden del día, elección exaltador de Nuestra Señora del Carmen 2024. Y después de las deliberaciones del Cabildo de Oficiales, se proclama por unanimidad que el exaltador de Nuestra Señora del Carmen 2024 sea, da fe el secretario Juan Antonio García Reyes, con el visto bueno del hermano mayor José Antonio Cárdenas Martín, en Isla Cristina, 8 de julio de 2023. Don Francisco González Salgado. Buenas noches, me piden que diga algo. Yo creo que lo primero que hay que decir es felicitar al pregonero. Hacer un pregón no es fácil, Manuel, y llegar al corazón menos, pero tú eres todo corazón y nos ha emocionado en algunos momentos. Yo no tengo que decir nada, yo solo dar las gracias. Yo no recuerdo más, José Antonio, hace 2 meses que viniste a pedirme que fuera otra vez el exaltador. Yo no sé si fue en 1987 cuando hice la exaltación, 87. Ha llovido. Y la Virgen del Carmen ha querido que volvamos otra vez a cantarle y a decirle lo que realmente todos sentimos. Así que muchas gracias y viva la Virgen del Carmen. Antes de terminar, que se me olvidó Manuel, muchas gracias por los zapatitos. Este año estrenará la Virgen del Niño los zapatitos nuevos. Bueno, primero tengo que pedir disculpas porque yo quería venir en sotana, pero me dijeron, no, venga con el jacón porque hace calor. Entonces yo me mire cómo están ellos y yo... Entonces tengo que repetir la oración, nuevo vestido de mi madre ya, que también necesito yo.
Pero bueno, muchas gracias por este pregón. Ahora yo sé de dónde tiene raíces tu fe. Tu fe en Virgen Carmen, en familia y en todo. Y también se me abrieron los ojos que no solamente los hombres son marineros, pero sus esposas también son marineras porque se preocupan por todas estas cosas. Y para un hombre que vive lejos de mar, hay que decirle todo. Entonces, yo aprendí también hoy esta cosa muy importante. Y gracias a Dios que has descubierto, nos ha ayudado a descubrir tu devoción verdadera, Mariana, y te felicito por todo lo que has dicho a todos nosotros. Muchas gracias. Cura siempre tiene peor porque tiene que hablar último, ya se dijo todo, pero bueno, la bendición de Dios, nos ponemos de pie. El Señor esté con vosotros. La bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo. Amén. En el nombre del Señor podéis ir en paz. ¿Se dice un viva o qué decir? Vamos. ¡Viva! ¡Viva! ¡Viva la reina de los mares! ¡Viva! ¡Viva el orgullo de mi pueblo! ¡Viva! ¡Viva por siempre la madre de Dios! ¡Viva! ¡Viva! Y que viva su Santísimo Hijo, con zapatos ya.